Hrơi năm yang. Tơlơi klă bruă hiam Yêsu Kristô Khua tui ơi Matthêô pô mơyang, črăn 28, glông 1 truh glông 10. Ư-ang kơ Ih, ơ Khua Yang Adai. Laih hrơi Sabat, mơ̆ng hơdah hrơi sa, Maria Magdala tŏm sa čô Maria pơkŏn nao ĕp pơsat. Anai jing hmâo lŏn kơtư̆ kơtang, yua kơ yang hiam mơ̆ng Khua Adai kơdlông trŭn rai pơtơklŭng hĭ boh pơtâo hăng ding dŏ ƀơi anŭn. Kơnuih ñu kar kơmlă, ao kô̆ kar hăng kler. Ƀuh ñu phung tơhan tơtư̆ djơdjhir, jing kar hăng djai. Samơ̆ yang hiam pơhiăp laĭ kơ ƀing đah bơnai: Gih anăm huĭ ôh, kơyuadah kâo thâo gih sem Yêsu Khua, pô arăng pŏng ƀơi kyâo bơrkal. Ñu ƀu dŏ ôh ƀơi anai, ñu tơgŭ hơdip glaĭ laih hăng tui hăng ñu laĭ. Rai lăng bĕ anih pioh ñu. Laih anŭn nao tañ bĕ laĭ kơ ƀing suăt tui ñu: Ñu tơgŭ hơdip glaĭ laih mơ̆ng ƀing djai. Anai ñu nao hlâo kơ ƀing gih pơ Galilê. Ƀơi anŭn gih amra ƀuh ñu. Čơ̆ kâo laĭ kơ ƀing gih yơh. Jač mač tơbiă mơ̆ng pơsat, huĭ rah, tlao hơ̆k rah, gơñu đuaĭ nao pơhmư̆ hing tơlơi anŭn kơ ƀing suăt tui Yêsu Khua. Anai Yêsu Khua bưp ƀing đah bơnai anŭn hăng laĭ: Bơni kơ ƀing gih. Gơñu tơki nao kuar tơkai Yêsu Khua, kŭp akŏ tơl ala tơda tơl lŏn ƀơi anăp ñu. Lơm anŭn Yêsu Khua laĭ kơ gơñu: Anăm huĭ ôh. Nao bĕ pơhmư̆ brơi kơ ƀing adơi ayŏng kâo, kiăng kơ gơñu nao pơ Galilê, gơñu amra ƀuh kâo ƀơi anŭn. Anŭn hiăp Khua Yang Adai biă. Bơni kơ Ih, ơ Kristô Khua. Ơ adơi amai adơi ayŏng kiăng khăp. Ta phrâo hmư̆ hiăp ơi Matthêô čih. Hmâo dua čô đah bơnai nao čuă pơsat Yêsu Khua. Lơm anŭn hmâo lŏn tơtư̆ kơtang, yua kơ yang hiam Adai kơdlông trŭn rai tơklŭng hĭ boh pơtâo. Ƀing tơhan ƀuh anŭn, ƀing tơhan huĭ, djơdjhir kar hăng djai. Samơ̆ hmâo hiăp laĭ kơ ƀing đah bơnai: Anăm huĭ ôh, yua kơ kâo thâo gih sem Yêsu Khua, pô arăng pŏng laih ƀơi kyâo bơrkal. Ñu ƀu dŏ ƀơi anai dơ̆ng tah, ñu tơgŭ hơdip glaĭ laih, tui hăng ñu laĭ laih. Gih nao laĭ brơi bĕ kơ ƀing juăt tui ñu, nao bĕ pơ Galilê, bưp ñu ƀơi anŭn. Ƀing bơnai tlao hơ̆k rah, huĭ rah, hăng nao pơhmư̆ brơi kơ ƀing adơi ayŏng Yêsu Khua. Lơm anŭn hmâo Yêsu Khua bưp ƀing đah bơnai hăng laĭ: Bơni kơ ƀing gih. Ƀing đah bơnai nao jĕ hăng kuar ƀơi tơkai Yêsu Khua, kŭp akŏ tơl ala tơda tơl lŏn ƀơi anăp Yêsu Khua. Lơm anŭn Yêsu Khua laĭ kơ ƀing ñu: Anăm huĭ ôh, nao bĕ nao pơhmư̆ brơi kơ ƀing adơi ayŏng kâo, kiăng kơ gơñu nao pơ Galilê, ñu amra ƀuh kâo ƀơi anŭn. Bơni kơ Yêsu Khua. Ñu kiăng kơ ƀing ta nao ngă gơ̆ng kơ ñu. Ñu tơgŭ hơdip glaĭ laih kơ mơ̆ng ƀing djai. Anŭn yơh abih bang ƀing ta, ta ƀuh rơđah Khua Yang Yêsu ñu añ kơ tơnap, djai ƀơi kyâo bơrkal, yua kơ ñu khăp kơ ƀing ta. Hăng ñu tơgŭ hơdip glaĭ, yua kơ khăp kơ ƀing ta mơ̆n. Anŭn abih bang ƀing ta ană đaŏ laih, brơi ta khŏm ngă gơ̆ng kơ Khua Yang Yêsu, nao pơhmư̆ brơi tơlơi mơak klă Yêsu Khua kơ ƀing adơi amai pơkŏn dơ̆ng. Yêsu Khua tơgŭ hơdip glaĭ laih mơ̆ng ƀing djai, kiăng kơ ƀing ta hmâo tơlơi hơdip glaĭ mơ̆n tui hăng ñu. Bơni kơ Ama Adai.